Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 16 mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2026. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na tũyambĩlĩlya ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmavika ovisinĩ wa Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kĩeleelonĩ kya kũmanya matambya ala mosetwe nĩ mũvĩa wa volisi kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa mbũmbanonĩ sya ngalĩko ya ũlei. Ndongoi ithi nĩsyaweta kana iinethĩa Kanja kana anini make ovisinĩ, vala maweta kana makasyokethya ĩngĩ ovisinĩ Wakatano kyumwanĩ kĩĩ. Aa nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa volisi kwa kana kwĩaĩa mũvĩa ũyũ ũmavithũkĩae atongoi ma ũlei yĩla makomana na ene nthĩ. IG undertook that by today, the 16th, when we return here, he'll have a full report on action taken and remedial measures put in place to address these serious concerns that the entire leadership of the opposition had raised. We are here today, and the IG is not here. Not even DIG Langat is here. Not even DIG Masengeli is here. They have all taken off. We believe this is because of orders from above, where they have been told not to engage us. But this is an issue of accountability, so we are not going to relent. Na tunarudi hapa Friday. Na tutakuja na Wakenya. Wakenya wenzetu tutakuja na wao hapa siku hiyo, kwa sababu hii inaonekana this type of obstinacy, this type of impunity can only be dealt with kupitia action ya wananchi wenyewe. And as my colleagues have said, we'll be back on Friday. And these people must face the law. And Kenyans would demand that they face the law. This is just the beginning now of pressure from the Kenyan people, because if we allow this impunity ahead of the general elections next year, there could be anarchy in this country. I think we must bring order, and the IG and the people under him must be held to account by the people of Kenya. And the police themselves are complaining about harassment and being ordered to do wrong things. They are really complaining that they find it very unprofessional to be accompanying goons to attack Kenyans. They find it very unprofessional that they are being forced to attack civilians in meetings when they have not been provoked, as happened yesterday in Kitengela. In Nakuru, the police are telling us they were not given instructions to put a roadblock to stop us from going to Nakuru by the IG or the two deputy IGs. There are new directives outside the police command structure. It is Murkomen who had got the Nakuru police outside the chain of command to attack, to erect a roadblock to stop us from going to Nakuru. Mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi kauntinĩ ya Makueni, Doctor Maurice Wambua, nĩwamwenda ngavana wa Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kũtia wĩa, kũmavuta na kũĩkĩĩthya maovisa onthe ala meũkũnwa kĩlingisinĩ kya ũthoosya wa kyati wa maembe kĩthiinĩ kya matunda kya Kalamba kauntinĩ ĩsu, na aĩkĩĩthya nĩmoosewa matambya ma kĩ-mĩao nũndũ kĩlingisi kĩĩ kĩvaka kĩko silikalĩ na ũtongoi wake. Aineena ĩtina wa kũvika kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Mbenu, wodinĩ ya Ĩvĩngonĩ Nzambani, kauntinĩ ĩsu ya Makueni, Doctor Wambua ĩngĩ nĩwavyaĩe ĩtheka ũkewa wa kana kaunti ĩsu ndĩ na ũtonyi wa kũwa kĩlungu kya 1 ĩũlũ wa 100 kĩ kyoka, ĩndĩ Mutula aĩlĩte kwĩthĩwa ekĩĩte mawalany'o methĩanu ma kũwĩa aĩmi mbee wa kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 kya maembe moo. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ maandamano ma kyumwa kĩvĩtu ma aĩmi kĩthiinĩ kĩĩ kya matunda kya Kalamba maiteta kwĩkalewa nza wa kĩthii kĩĩ meteele kwosewa maembe moo kwa mbee wa mĩthenya ĩtano. Vala nĩtĩ na kĩĩ matanaosewa maembe moo, kĩndũ kĩla kĩnatiie aingĩ metalany'a wasya wa maembe moo kũya ngalĩnĩ sya ũkui na angĩ mĩũndanĩ. Kĩĩ kĩokonĩ ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kwĩtha atengie kĩmanza kya silingi milioni 13 na kwongela milioni ingĩ 12 kũwĩa aĩmi ma maembe ma Makueni maembe moo mĩũndanĩ. Oyu tũũneena, aĩmi onthe manaendie ngalama ĩtaaoneka, na oyu tũendee no maendee na kũenea ngalama, nĩkwĩthwa maembe nĩmoie, ala angĩ manaoie nza wa kĩthi, maemete kũaa. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa corruption. Ithyĩ twĩ ta andũ ma Makueni nĩtwĩeteelete, na andũ aĩmi onthe ma Makueni nĩmeeteelete, maisye ũneenany'a ũsu wĩthi va, na tĩ expect ya kana kũkũvikia vau. Yu tũtaĩle kwĩthwa twonie andũ mambĩĩie record statement. Kĩla kĩũnzanyi nĩ kana atĩ tũinesa kwona mũndũ ũnekũ record statement. Vaĩle kwĩthwa that is a criminal offense, nĩkwĩthwa tũtonya kwĩthwa kwĩkĩa mbesa vandũ 13 million sya kũĩa andũ maembe, na maembe asu maisyoka mayama, na i mbesa iyama, na maembe maina ũaa. Maembe, aĩmi ma Makueni mambĩte tũtĩsa kũua mwendie mwa maembe kuma Tanzania, na nĩũtavya nesa vaingwa maembe manawa Tanzania, wĩthĩa kyu nĩ kĩkyu. It doesn't make logic. Mũndũ kuma vaa kũthi Tanzania kawa maembe ata kĩthiinĩ kya Kalamba, ve maembe maingĩ witũ. No kyuu kya andũ maseũvisye nĩ kana maseũvye mbesa. So what we want to say that kũkũvikia vau, twĩna sikua governor yũkĩla kanena kuhusu issue isu. Nĩkwenda issue waĩle nĩ ũma address mbene. Nĩwe wekĩie 13 million vau, na no wonongele 12 million vau, a total 25 million ya emana, which means ĩĩ kwa mana nĩ andũ me uongozinĩ ala maĩte. Aĩmi aa methĩĩtwe maitũla mũtĩ MCA wa ward ya Nzaũĩ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mũtuku alias Mũsyoka kwĩtha akwatanĩte na maovisa kuma mũvĩanĩ wa ũĩmi kauntinĩ ya Makueni ũtwaa maembe kĩthiinĩ kĩu ala matesĩ kĩumo wamo, vala vena wia wa ilovi ila inatengiwe kũaa maembe kuma kwa aĩmi kwĩtha inaaie kwa nzĩa ite kũeleka. Na mbesa isu iyaamana, ngavana atesĩ. Ndũkesoke nĩ mũndũ. Vaingwa ngavana, mbesa syeku sya ngavana atesĩ. Na kĩtumi kĩla kũkũvikia, kuma kĩla scandal ĩsu yambĩĩie kũvika na vyuyu, andũ mataavutwa wĩa. Minister wa Agriculture ndaathi, CEO wa Agriculture ndaavutwa wĩa. Ũ ngavana ũmwe anene ma kĩthi mayavutwa wĩa. There is one thing I can tell you, kana kĩndũ kyu kĩkĩte katika metho ma governor. Na kũvikia vo atĩvikĩte, tinesa kwona mũndũ kũthi record statement. Governor aripotite kĩndũ kyu kĩtũkona ve mũndũ wendie polisi a record statement. Kana ma CID ma interrogate anybody. Kana ma CID maika uchunguzi. Bado vekĩtwe kĩlua ve manze kwoko kuku nĩ, ĩsu nĩ cartel maseũvĩtye ya ũtongoi. Na kĩla ndonya kũlya oyuyu, tũtialĩte mwaka tũvikie katika ka kosa kwani. Kĩla ndonya kũtonya ngavana ũtonya kwĩka oyuyu na kũkenga aĩmi ma Makueni na maketha mena wĩkwatyo na akombe mbesa akekĩa kĩnandũnĩ. Ila mbesa wĩsĩ syĩ nesa tũmĩka, akasyoka akongela ingĩ 12 million. Ila wĩsĩ syĩ nesa tũmĩka, ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior aĩle kũ resign oyuyu, akauma wĩanĩ, akatia wĩa. Nĩkwĩtha so far he has proved to be incapable of leading this county. Na yu county ĩsu, it is moving from disaster to disaster. Aĩmi aa ma maembe methĩĩtwe mayĩũlya mũno ũndũ silikalĩ ya Makueni yamasiĩĩe kũta maembe kwa mbuloka ĩmathĩte kũmaũĩa maembe mwakanĩ ũũ. Vala yu silikalĩ ĩkwĩtetea kwa kũweta kana yĩna ũtonyi wa kũa kĩlungu kya ĩmwe ĩũlũ wa yĩana kya maembe ma Makueni kĩkyoka. Malĩ ũtavye kana kĩthi kya Kalamba nĩ useless nĩkĩ? Kana kĩithia maembe? Nĩ kana mokoto, vale kũtha matavye kana kĩthi kya Kalamba nĩ useless. Na kĩthi kyu kĩithia maembe more than 1%. Nĩ kana ũkamanya the other 99% ya maembe maitũ nĩ tũkũ offload Murang'a, nĩ tũkwasya kũ offload Nairobi, tũkũneena andũ ma Mombasa mose, na andũ ma Masakũ, nĩ kũtha Masakũ namo ve export yĩendee ya maembe. Kũu maembe asu twaĩle kwĩthwa mamanthĩ other market other than Kalamba. Lakini kũtha we nĩwekie mbesa, kuna ekie mbesa na tha andũ ma Makueni, kana ve maembe, ena mbesa kit enough kya kũa maembe asu. Ũu ndakona story ya kana tĩwa maembe onthe. Imbesa yake, etha nĩwesĩ tũyĩwa ndawa maembe ma Kalamba, imbesa yake syake. Na asyoka ongelele ingĩ syake. Kũu ndaĩle ekĩa mbesa syake. Ekĩa mbesa, etha nĩwĩsĩ kana nũkũa maembe. Na etha nĩwĩsĩ ndawĩkya maembe, kũu ndaĩ na business ya kwĩka maembe. So what we are saying on, ĩla kwĩthĩwa governor aĩle kwĩka the honorable thing. He is unable and capable of leading this county. Aĩle nĩ resign kuma kĩvĩla kyu kya governor. Na ayĩekana na deputy wake kũlingana na constitution. Ose ũtawala wa vaa nginya 2027 andũ ma Makueni mevange. Mũtongoi TV kuma Mbenu, Ĩvĩngonĩ Nzambanĩ, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Ruai kauntinĩ ya Ilovi nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ĩmatetheesye kũĩva mbĩlũ ya sivitalĩ ya kĩmanza kya silingi milioni 3.2. Kwĩanana na mũsyĩ wa Beatrice Njeri, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ aendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Aga Khan Wakatano mũvĩtu, kumana na ũkũno wa kwĩthĩwa ate mũĩve nĩ silikalĩ ya kaunti ya Ilovi, na kĩĩ kũtuma ethĩwa na thĩna wa kwambatwa nĩ nthakame na sukalĩ. Beatrice ewetwa ta ũtaĩte silikalĩ ya kaunti mbee wa milioni 36, vala kuma mwakanĩ wa 2024, inya wake wĩthĩĩtwe akĩandũa na kĩthito kyake kĩkaema kũsyaa matunda. Tuliomba gavana asaidie tulipe hiyo pesa. Tulikuwa tunajenga barabara hapa Kasarani, Ruai, hapa Kamuru, barabara inaitwa ya Kanisani, na tulifanyia kazi, tukachimba na tuka backfill. Mpaka wa leo hiyo pesa haijaitoka. Ilikuwa 2024, mwezi wa 6. Kutoka hiyo wakati mama amekuwa na hiyo pressure juu ya hiyo madeni, bank kututishia, matinga yetu karibu imechotwa yote. So tunaomba hiyo pesa gavana asaidie tuweze kulipwa. Mama, tuko na bill ya milioni kama 3. Tungeomba hiyo bwana gavana tusaidie tupate kupata hiyo pesa juu itusaidie kupumzisha mama before tumpumzishe, juu hatuna pesa na tuna deni nyingi sana kwa hospitali. Hii tumefanya, tumemalizia barabara, tuko na pesa nyingi za material za watu tumemwaga kwa hiyo barabara, lakini hawajawahi kutulipa. Sasa tunaomba tulipwe, huyu mama wetu tumpumzishe kama hiyo deni imelipwa. Tumewaandikia mpaka ma invoice za kuwadai hii deni, na wanatuhadaa tu. Kama hamuna pesa za kupatiana contract, muache tu kupeana kazi, kwa sababu this is what we do for a living. Tukipewa kazi tutachukua na tutatafuta njia zote tupate pesa za kufanya hizo kazi, lakini msipotulipa mnatuumiza mpaka inafika mahali mpaka mtu atapoteza uhai wake kwa sababu ya pressure. Vitu zake zote ametafuta miaka mingi zinaenda kuchotwa kwa sababu mmekataa kulipa pesa, na sisi bado tunalipa ushuru, tunalipa licenses, tunalipa kila kitu. Na ĩndĩ twĩkwatw'a kana aki nĩkwatĩka na andũ asu maitetheka ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ livoti ĩsu nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Kwa kweli, na nĩw'o, wendo no ta ũwau. Nĩvavikawa vandũ ũkethĩa no ta ũkwĩw'a mbevo, na no ta ũkwĩw'a muutĩa. Nĩvesaa kũsongwa ũkethĩa ona lĩu nũkũema. Ĩndĩ nĩwene vaa vesĩlaa methoi ma mũyo, aĩ novo vesaa kwĩsĩla ma woo. Mũnuka ũũ ũtamũkaa kana ndiũkwata too nũndũ waku. Ndiũsũanĩa aĩ now'o wĩsaa kwĩya mũndũ. Nũmbaisya too. Metho aa monaa mũndũ e mwaĩlu, nomo mesaa kũmantha mũndũ akaa mapunĩ. Ataalamu nĩmavĩtũkĩĩthisye no kĩlungunĩ kya kĩwĩoo kya mũtongoi, vala ũtonya ũkwata maũtao na kwolelelw'a kyeni ĩũlũ wa maũndũ makonetye wendo. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo nginya saa 6 sya ũtukũ katĩ, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. O wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na Wathanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel, kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, Wathanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwaĩkĩĩthya kĩthito kya mbunge kwaĩlya maendeeo ma isio sya mbunge na kĩnandũ kya NGCDF kĩisũvĩwa, ayĩelesya malĩ ya mwene nthĩ nĩyũkitĩawa na kũsungwa. Aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩtambũkĩte sukulunĩ wa eĩtu wa sekondalĩ wa Pate, aithingĩlĩĩla kana NGCDF nĩkũmina wĩa ũla ũtiĩtwe nĩ silikalĩ sya kaũntĩ, na mũno maũndũnĩ ma kĩsomo na mawendi ma ene nthĩ. Naona hii shule imejengwa na CDF. Na Mama Roida, hii ndio huwa nawaambia bunge, lazima tu protect NGCDF. Na tunaunga mkono uamuzi wa koti ya upeo kwa kusema ya kwamba CDF is not in competition with national government or with county governments. It is protected money from the national government kusaidia mashinani. Na mimi kama spika wenu nitaendelea kuwaunga mkono kwa sababu bila CDF mungengojea mpaka mtu mmoja kule Nairobi afikirie ndiye akuje ajenge jengo kama hili. Lakini CDF tukiweka, tunaachia mama kama mbunge wenu na nyinyi wenyewe kuamua ni nini mnataka kujenga. Ya kuhakikisha CDF, uchumi ikikua, CDF pia inapanda, ili tuje tutengeneze ma classrooms kama Mũka wa President Rachel Ruto nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwĩkĩa vinya akelĩ mbetanĩ ya Africa vamwe na syana mavikĩĩe thayũ mwaĩlu. Aineenea kũu Addis Ababa, Ethiopia, ũmbanonĩ wa maendeeo ma aka wa 30, Rachel nĩwaelesya kana ĩlembeta ya Africa nĩmaminĩte kwonany'a matambya maĩlu nthĩnĩ wa kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Nĩwakũlya ngwatanĩo ĩno ya aka ma asumbĩ kana OAFLAD yĩkĩe kĩthito mbeange kũtetheesya aka vala mavika. Last year, the Joyful Women Organization, which I founded, celebrated 16 years of impact, making a remarkable journey of empowering women across Kenya. More than 250,000 women, organized in over 17,000 table banking groups, have mobilized over 30 million US dollars in savings. Consistent small contributions have grown into businesses, paid school fees, and ensured financial independence. Women who once had no access to credit now stand as entrepreneurs and community leaders. Last year, the Joyful Women Organization, which I founded, celebrated 16 years of impact, making a remarkable journey of empowering women across Kenya. More than 250,000 women, organized in over 17,000 table banking groups, have mobilized over 30 million US dollars in savings. Consistent small contributions have grown into businesses, paid school fees, and ensured financial independence. Women who once had no access to credit now stand as entrepreneurs and community leaders. Nĩ kalivũ mũtongoi mathaũnĩ vala mathaũ ma FA ala mathaũkiwe mũthenyanĩ wa